Chini takhuk Jagadish corona positive manjagwi Bengaluru bo saimano. Bo simino ajiwi tongjakmani bongni nukhungo. Bo kwrwi hwnkhe bongni nukhungo ajinani abo hai lama tai kwrwi. Hwnkhe aji aboni bagwi bayingo thangjakha. Thangwi bo aro corona positive manjagwi thwikha. Aboni bagwi tabuk bongni nukhungo ajinai kwrwini bagwi chwng chini Sridam Kopra parani Tipra Mothani wngwi chwng bongni thanio kisisa chubawano hwnwi uansugwi chwng kisisa para amchaio bongni bagwi chubamung sanwi chwng bongni bagwi kisa tubumani. Hwnkhe abono chwng tini yapharwi kwlangnai bongni thani o. Aboni bagwi jotoni thani no chini Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk rok thani obono ang koina muchungo. Obo hai teibo nok nukhung kwrwi abo hai tongo. Bongni bagwi bo chwng chubaui rwphai mankha khe chwng belai kheno hamnai. Phari chwng je kisisa wngmani abo chwng bongni thani yapharnai. Yango chini o thwi thanai chini takhuk Jagadish ni bini babu, bo hwnkhe bini sajla okra, yang hwnkhe bini ama, tei yango tongnai hwnkhe bini logi song, tei bini logi tongo bini sajla, bini sajla kusu. Phari chwng o kisisa sahajyo hai khe ba chubachu rwna hwnwi phaimani abono chwng yapharnai, yango yapharnani bagwi. O baba. Hwnkhe o parani mung tamo? O parani bumung hwnkhe Shibjoy Jomodar para. Area hwnkhe South RC Nagar ni, South RC Nagar panchayat ni area o kwlaio. Hwnkhe norokni je chubanai phainani parani mung tamo? Chini chwng phaimani hwnkhe Sridam Kopra parani, chwng Tipra Mothani. Nono chuba hornai. Number ba 15 Agartala.